Адыг-Ижээнниң аалдарының дугайында шаанда тыва улустуң, аңчыларның аразынга мындыг чугаа база чоруп турган. Чамдыкта бөлгүмнежип алгаштың, 10-20 аңчылар база Адыг-Ижээнниң аалдап аңнаар турган. Алышкы улус аңнаарга, эки чүвезин акызы дуңмазын камгалаар, дуңмазын акызы камгалаар дижир чораан. Чоннуң чугаазы-биле алырга, шала харам, чазый хевирлиг аңчылар Адыг-Ижээнин көрүп каанда, өске өөрүнге, кожазынга чугаалавайн суг барып баар ындыг таварылгалар тургулаан. Аңчылар Ижээнге келгеш, адыгны хөделдирип, хирээрнедирге, аңаа адыг үне халып чорбазын дээш, аксынга ийи талазындан узун-узун ыяштарны шавыштыр салгаш, ам чалбарып эгелээр турган. Ол таварылгада чамдыкта адыгны өлүрген кижи: «О, өршээп көр, сени мен атпадым, бо атты» – дээр. Кежин сойгаш, ээчи аан чөремелештир шала чиңгирей кескеш, ийи адыр баштыг ыяшка шиштээш, шала ээчи аан отка быжыргаш, йөрээл салыр. Ындыг аңчылар база турган. Ол аңчылар бо бистиң Тожуга база хөй турган. Быжырган эътти бичии-бичии кылдыр кезектерге аңгылааш, кескилээш, арганың оран ээзинге чажып, ыт кожуунга арттырып каар. Оон Ижээнниң эжиинге баргаш, боозун салгаш, база йөрээл кылыр турган. Чалбарыг соонда боозун алгаш, эъдин үдээшкеш, ам ыңай-бээр тарап чоруптарлар. Ол үеде чамдыкта мындыг чалбарыгларны база кылыр турганнар: «Көдүрүп увазындан хайырлаңар, Хайыракан, көрүп, танып аарындан хайырлаңар, Хайыракан. Ирей Хайыракандан хайырлаңар, Хайыракан-оо. Тайга-сындан хайырлаңар, Хайыракан-оо» – дээр шак ындыг аңчылар бар тургулаан. Оон ыңай үгээм чылыг хоюг чоорган, кашпал белим серлиг черге кады чурттап, муңгаш болбас, үр болбайн үнүп көрем, үгээм. Шаап келгеш, чоортуп келдим коргунчуум. Шаанак дептим, чаат киирдим коргунчуум. Алыс чаагай коргунчуум, аалдап келдим коргунчуум. Оттуп көрем коргунчуум, улуг бажың артывас мен коргунчуум. Коргунчуум дээрге ол адыгны, Хайыраканны ынча дээр турган. Хааннар-беглер ортузунда саадавыткан хоом, артар-сыннар аксы хагды берген хоом, хадаа-далай доңа берген хоом, улуг кижи чааш болур, хоожу болур хоом. Үгээм хоом дээрге ирей Хайыракан деп шак ындыг утка-биле чугаалап турган.